So my idea is focusing to creating new capital. We cannot stop those capitalism. That means I just propose ideas and instead of the breaking and proposing a new system, and we just change the nature of the capital. So we just consider about creating new capital. This is ideas. Thai is kind of countries around the rich nature. Also, people just come to Thailand and get more kind of something like healing and process, means detoxification. That Thai people's hospitality is very much kind of welcome people to detoxing the people's stress. So in a way, there are several images coming up to my mind because also when I look at butterfly, also as well as elephant, and those kind of the playing in the mud, it's a paddling mud. So in a way, those kind of like very much like a playful act. It's means detoxification. Also, they took some nurturing and nature's nutrition from them. So for COVID and the pandemic situation, we are suffering a lot, and we are really embarrassing, and we don't know what we can do. So it looks like we are just paddling in the mud. Initial idea is curators invited the artists and artists make a site visit. It's very important for produce with the local people. Also highlight local potential resources. That is an original idea. But due to the COVID situation, it's not so easy to do that because many artists cannot come because Thai artists make a very beautiful creation, very productive to reflect in local culture. But most of the foreign artists cannot come to do that. So in a way, remotely they try to make something kind of new production. Also activate local knowledge, also local resources as much as possible, but with some limitation. For me, it's really appreciated all the patience of the participant artists. Also, and very cooperative and engagement with the local people, particularly university and staff. Generally, I'm really preoccupied with waveforms, with waves, whether that's waves in water, electromagnetic waves, or brain waves, or sound waves. So the work itself for the Biennale is a stone that's encapsulated in a structure of metal and photo, and then you have 3 solar panels surrounding it. And then inside the solar panels are connected to a device that's inside the stone. And that device basically takes the energy generated by the panel and converts it into a frequency directly. There's no batteries involved. And then those frequencies are sent down cables from the stone to the pool. The signals go down the cables and into these buoys that are floating in the pool, and they vibrate the water at those frequencies. So these create ripples, and the ripples also interact with one another and create patterns in the water. And they're sort of audible as well. You can kind of hear it, very subtle, hear the frequencies as well, but it's very quiet. There's one at 40 hertz, and then there's 20 hertz and 21 hertz. 40 hertz particularly is a frequency that a lot of research has been going into over the last few years into being used as a way of breaking down amyloid B amyloid plaques that can form in the brain, which are also associated to Alzheimer's. I just found it an interesting thing that a certain frequency of sound and light can have obvious health benefits. And I hope that people will think about that, spend some time and also think about the vibration and the various waves that we're receiving the whole time, เป็นตัวแทนทีมงานในการผลิตแล้วก็ติดตั้งผลงานของศิลปินคัดเลือกทีมงานหรือคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมีศาสตร์หลายศาสตร์ที่เชื่อมโยงกันที่เช่นสถาปัตย์มีบทบาทเรื่องเขียนแบบเบื้องต้นวิศวกรรมไฟฟ้าและวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทางทัศนศิลป์ทางด้านจิตรกรรมประติมากรรมเซรามิกและก็ทางด้านนิเทศศิลป์ประติมากรรมจะมีบทบาทค่อนข้างมากในเรื่องของการศึกษาเรื่องของโครงสร้างการประสานงานและการติดต่อ
จะเป็นรูปแบบของการออนไลน์และการประชุมอย่างสม่ำเสมอการส่งแบบที่ต้องส่งทางเครื่องบินไปให้ทางศิลปินตรวจสอบเกือบทุกขั้นตอนเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของศิลปินในการผลิตงานในส่วนตัวของผมได้รับผิดชอบศิลปินชาวบราซิลที่ชื่อว่าคุณซานดาซินโตผลงานศิลปะบนกระเบื้องผมได้รับมอบหมายให้ประสานงานกับเฟเดริโกเอเลล่าครับศิลปินชาวคอสตาริกาครับการจัดวางก็เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพี่มายเขาต้องการที่จะเปลี่ยนพื้นที่สงบนิ่งของพิพิธภัณฑ์ให้มีสีสันแล้วก็เป็นการผสมผสานนะครับระหว่างความสงบนิ่งภายในกับความเคลื่อนไหวภายนอกครับที่เราได้รับผิดชอบศิลปินจากบราซิลนะครับอีลี่ซับบรักเราก็จะขึ้นโครงเป็นโครงสร้างที่เราถอดแบบมาจากข้อมูลที่ศิลปินให้มาดินเหนียวเนี่ยปั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ทำแม่พิมพ์แล้วก็ถอดพิมพ์ออกมาก็เป็นงานที่เราได้เกิดการเรียนรู้ว่างานศิลปะเนี่ยมันต้องไปอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็ดึงคนเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาก็คือซ่อนไว้ตรงนั้นแหละแล้วให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้ผ่านกระบวนการเล่นไม่ต้องเครียดไม่ต้องอยู่ในห้องก็ได้เขาอาจจะเกิดคำถามหรือเกิดประสบการณ์ใหม่ๆในงานชิ้นนั้นก็ได้นะครับซึ่งอาจจะไม่เหมือนศิลปินก็ไม่เป็นไรศิลปะเนี่ยเชื่อได้ว่ามันเป็นภาษาที่เป็นภาษาสากลจริงๆเพราะฉะนั้นคนทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจกันได้เพราะว่าศิลปะมันคือภาษาของความรู้สึกมันไม่ต้องไปพูดเป็นภาษาอังกฤษหรือพูดเป็นภาษาอะไรแต่มันเป็นภาษาความรู้สึกที่คนดูสามารถเข้าไปแล้วสัมผัสหรือปะทะความรู้สึกตรงนั้นได้แล้วก็รู้สึกเองได้